Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nkauj Hmoob Xeem Xyooj, kuv yuav los qhia ib qho xov xwm uas zoo tshaj plaws pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Nyob rau ntawm peb lub clinic Happy MPN ntawm no peb yuav muaj kua mob kub dawb txhua txhua hnub vas xaum los yog vas thiv rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Yog hnub no nej muaj teeb meem xws li mob duav, mob taub hau, mob leeg, mob ib ce, mob hlwb, los yog tias yus pw tsis tsaug zog mus rau ntawm mob kab phob, mob ncauj plab, mus rau mob yam tes yam taw, los yog hais tias mob siab, mob ntsws, mob raum, mob plawv tsis muaj zog, mus rau ntawm qhov qhov muag tsis pom kev, los yog hais tias plaub hau hle, poj niam mob tsiv me nyuam, coj khaub ncaws dawb, thiab cov txiv neej uas lawv tso zis nyuab nyuab los yog hais tias tso zis tsis tau, los yog hais tias lwm yam mob ntau tshaj no nyob rau ntawm peb lub clinic Happy MPN ntawm no, nws twb yoom kuaj tau 30 tawm yam mob ntau tshaj qhov kuv hais los ntawm no. Yog hais tias koj yog ib tug xav kuaj thiab, txhob ua siab deb tiv toj rau kuv tus xov tooj ntawm no, kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau.